Yes, so, and just 1 week after dem help to repatriate $311 million, wey be 108 billion, wey dey stolen by the head of state, General Sani Abacha. The United States yarn say separate $319 million, wey be 121 billion naira, still dey inside UK and France. The US Embassy dem for Naija yarn for statement on Wednesday say dem get $167 million for stolen assets inside France, and while dem still get separate $152 million for the UK, wey dey challenge for court. According to the statement, the money dem wey dem bin return last week, e dey different and e dey separate from this additional $167 million wey dey on top of stolen assets wey dey waste for inside United Kingdom and France, plus $152 million wey still dey active litigation for the United Kingdom. Bloomberg dem don report say the repatriation of $152 million, now wey be $155 million due to interest to Obodo Naija, dey kolobi challenge from UK and the US sake of a claim on top plans from Obodo Naija government to give $110 million out of the money to Kebbi State Governor Atiku Bagudu, wey be known associate of the late Abacha. Nigeria Attorney General Abubakar Malami, SAN, don still deny say dem no ever enter any deal with Bagudu, but court papers dey yarn another thing. To join us now na our ogbonge political analyst, Oga Gbola Ogba, to take trash this matter once and for all. Oga Gbola, I dey hail you this morning, sir. I hail you. Good morning. Good morning o. Okay, I wan just ask you this small thing wey concern this Abacha loot wey dey shele inside our ear since last week enter this week. Wetin be your first reaction to this develop? Ah, na film wey still dey, wey still get many parts o. We don watch part 1, part 2. We watch part 1 under Obasanjo, part 2 under Dr. Goodluck Ebele Jonathan. The part 3 wey we dey watch sef now na part 3(1). This na part 3(2). So, and for the thing wey you talk sef before we reach here, you say dem say some of the money still dey UK, still dey France. So na unfolding film o. So how you come feel say the government, the FG, dem don show enough transparency inside this money wey dem don dey collect since, in terms of informate wey dem dey share plus the way dem dey take manage this looted money? If to say we get history say FG from Obasanjo to Jonathan to Buhari, if to say we get history say dem dey show transparency, American government wey release this one no go say dem wan see the thing wey dem go take the money do. Okay. The way the money dey come sef, e dey dey against the constitutional order of how money suppose to dey flow for Nigeria, because we dey talk like say the money belong to the federal government. The money no belong to the federal government. The money be money wey Abacha steal comot from inside federation account. When the money dey come, e suppose to go back into the federation account. Okay. And the federation account no belong to the federal government alone. The federation account na the account wey be say any money wey enter, dem go divide between the federal government, the state governments, and the local governments. So that in itself fundamentally don show say the way wey the money dey take come and the impression wey the federal government dey give the public, that sef e get k-leg. Na true. Okay, and now Obodo Naija people dem dey vex well well and say why US go warn Obodo Naija say dem go kolobi the money back if dem no use am well for the matter wey dem don gree say dem suppose use am for. So wetin you go talk about this matter? The thing wey US tell Naija, make we talk true, e dey against the concept wey political scientists dey call the concept of, or the principle of sovereignty. Okay. Nation no dey talk to nation like say the other nation na im pikin or na im employee or na im, nation no dey talk to nation like that. But that be the principle of how nations dey relate. The truth be say many Nigerians sef dey happy say the US government give conditionality, as oyibo people dey talk am, give conditionality to how the money dey spend, because for Nigeria here sef, organizations like SERAP, people like myself don dey talk say wetin dem take the former monies wey we get, about 2 billion, about $2 billion under Obasanjo, about 270 million under Goodluck Jonathan, about 300 and something million before this one. Wetin dem take am do? Na true. Na true. Okay, and so, as the matter take be now, and going forward, how you go just finally advise federal government make dem just use this money well, so that people like US and other countries, dem no go get mouth how we go take use money for the develop wey wan shele inside we obodo. The federal government don talk say dem go use this one complete Lagos Ibadan Express Road, okay, Second Niger Bridge, and two other road projects for northern Nigeria. Okay. That na the thing wey dem talk. But even that talk talk sef, e dey against constitutional order. Federal government no, federal government, the executive no suppose to take money and just talk say e wan use the money do something wey parliament, this, the National Assembly, never appropriated. Okay. They never put am for inside the law wey government dey take function, because for Nigeria wey we dey, no shishi, no shishi suppose to be spent, except that shishi don dey inside appropriation law. Okay. You see how e be now. On one hand, federal government wan show people say dem go dey transparent. On the other hand, dem dey talk the thing wey dey against we constitutional order. Na so we see am o. You sabi book o, Oga Gbola. Well, thank you so much for this information wey you give us this morning. E go help many people wey no know wetin dey shele inside we obodo. Make you get better day, sir. Thank you. I wish you same o, my sister. Thank you so much.